Bangsuri ke thomra pharo phora troxi ke bra phora asara tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council CM ari dengpen village council appointment alo kipi APHLC Nilip Constituency Committee klem bangamai kangni Karbiari soy janga tumta defense vorengang hoi chapalong dun o nang lang pusi ex army havildar mandar rongpi ningje Amar Jivan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jivan. Pangkem Bortoman la Amar Jivan adawai cendon pen. Jolari kengi suka timi harja hai bang sap nipon bom la phasa tipi jon bang ko la sia ko non kacien thulu. Klar dak pen kachini jiapan troxy 5 hini tro pho 5 troxy ner kapalong humri ignon. Kardom pinyada birta long pen ilisang pi marvelous rong parpi nonarju ikta birta ang ton pen Kedam dang pre ni phai ingkoi rai siar ni anar lo por phai krihinia por pen Karbi People's Hall taralang so longmir jenga chatai lo bangsuri ke thomra pharo phora troxi ke bra pho arong asara tumaphan Karbi aron pen mithang arong arlo Karbi customary lo aron pen bisar kidar pon pamit hek japhan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang pen village council appointment alo ke pajer pon Karbi akhai ke khai kang thim mithang jutang jubat pen chenglo lun tomola pen mithang Karbi customary lo aron pen rong along bisar kidar aronta hakko penta deng pon bom la so long Karbi Anglong Autonomous Council pen RDP ponsi rong asar tum mithang aja kong pen mithang arong along bisar kindar aron pen kangsai pon thek je phan mang ponsi kedam tang penanganar ni pen Karbi customary lo aron thekser atum la pen lo kapar hi atum phan pangrum si village council ke pa pleng ji aphan chingwai chingsai pon pen bisar kidar aron hai ing chap pon nona por labang so kang sir kang chap tang aron hai pen mithang arong along chari chalon me pu mathasi kedam tang preni phai ing koi rai siar ni kado kawe bangsuri ke thomra pharo phora troxi ke bra phorong asara tumaphan village council appointment alo pipa jerpon Bangso hut Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangpen pherangke tumapha nangka pachini dun atengke kedam tang pharo krisir kebra pho kebra tianinkan Karbi customary court mate village council kasilam jephan Karbi Anglong Autonomous Council atumaphan jakong pilo asoteng pen non ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum kedam tang ningkan ke thoma phrang pen labangso village council ke pachun jephan bor I ponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen isi avarsai en ponsi labangso village Council ke pachun je phan isi committee seng pen chingwai chingsai et pen kelong ateng Karbi Anglong Autonomous Council session along cheparai si governor aphan low pen labang swaron ke pachun je phan hukum nang pitusi East Karbi Anglong West Karbi Anglong pangrum pet kadokawe bangsuri ke thomra pharo phora troxi ke bra pho arong asara tumaphan village council appointment alo pipa jerpon lo pusi ningje Sik la Sofia banke 1954 aningkan Pala sohot customary court mate village council laso katiar ji aja kong Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi arondo laso teng pensi bangbong pensi nilitum non kedobom nilitum atim juga damtang ningkan ke thoma prang pen nilitum kabori bori pensi nilitum Karbi Anglong Autonomous Council along EC resolution NC customary court mate village council laso kape chunji aphan itu misia committee seng laso committee a report ateng pen ni to mako session along report session long pe pass pen si chuperai si gono phan lo PC gono pen ni tum phan esen nang PC approval nang PC notification langde pen aphi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrum pet pen suri ke thomra pharo phora troxi kera ho arong asara tumhan pini customary court laso ka tiar ji aphan
itu appointment letter kini piklo Halapu ronga sara tumpen nang kapachini dun atengke Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso bisar kidararon kecari kecalona lo choklim pen kasilam pon thegapot Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangaphan akiru pilo lapen labangso aron ateng pen methang aron kecari calon pon pami popusi ningje Rong lo the sar CM sar in pen tum phani imi pen la sa alu na pi the ko churu lo apeni tum rong sa tum tamela so alu pen ke use di mane ke rimpon pe meji ki krempon pe meji phan ni tum rong sa pen chi chak Bangso Amailong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dor Singh Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng Dr. Dhorom Singh Teron Elvin Teron Karbi Anglong Autonomous Council EM MAC lapen bangsure ke thomsu se arong asar tum chetong tun si bangso amai mesen pen pichun pon News Report Karbi Anglong Live Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo ke damtang preni phaing koira si thilangar ni chokihila irui pen ke chwa hi thialong all party hills leaders conference claim bangamai padopon Nilip BHLC amai phu Rajesh Tisu ka chepaham phu bonamai long chunbang hundor tok bi pensi mai ke phalam the thanpon bangso nilip constituency BHLC claim bangamai long kebangji lang arni APHLC asong kupi koson ke claim pensi jakong ke pawang thekji ma bangso puthak chingki che thanpon Bangso claim bang amai kang ni pona hut songa jakong ansu se kapang tang pon je phanpura akimia songja po ingwai pon kangwai pona songja po lake mai phuang hoi phan Rajesh Tisu Dunmai phu Bernard Be chunbang hundor tokbi Rabchun bang Suresh Tisu pachathang chunbang Robertson rongphar dihin rembang Howardson rong pipen dang lokyong rong atuma phan ingwai pon APHLC asong ke non ong ingdang ong lo na hoga constituency alongta arnibang si APHLC alongke armu phai nang ke bat la sining ki biji athai se abilo non ke kebangji aphong abang phukang waya hut ke APHLC asong si highway bo puta ka chetong arat ana phat ning theklong alam thantiga la jala ha song chok man ikot ka chetong ba ha tem sit bang ha bihari bongni bhaki de lam chota gana paragraph 27 na teng pen council of claim upu court order watan pinirani na claim pe non anda Bihari Bongoli atau apa longwe kota kipi sakuri kipi kontrak kipi intonde pini Karbi Anglong tokanu rada tunong kunano tangka kile Manipur election da council tangka pen mi ala Tripura election de dota council tangka pen CEM nam ta council tangka EM ke nami phana council tangka election ke chipai phana council tangka kunano genula Pini la bangso pen apo si itu ginalo. Lasi la bangso abo men na itu nar etik. Thale thak etik ke bangke itu kisung bangke. Lake juri ni plan le. Lasi Karbi arat mati inglong asora thurpak si council along dodam thip nang po. Suri amuni chepengra iruinon ruini non dodam thip nang po re-election ledo thu pusita. Lapu amat cherai det noi puke nang pek det di lasi APHLC pen ke chesong pik nang jila puta thanpon. Pena cerah mana, lalu masih non council apija CM Tuliram mana, tapi teknik lu mana bagi, tapi mak code lu sih nak pun nak lu, code ayo Karbi Anglong Autonomous Council, tum advocate tu kau mati council government advocate tu besi bi, state government tu ta assembly, state government pun advocate kita kita civil tu ha high court lu, Supreme Court lu, hara kadu, apa cerita ni pak, upia case mah. ठीक है सोना खासी इली तो मकेस तक चिता इली दुनिया बाके काउंसिल के बाके लाहेलो काउंसिल एडवोकेट लो लाके ना गवर्नमेंट एडवोकेट ता नॉन ला बंसो केस बंग हेदी स्टेट इलेक्शन कमीशन दास बंसो री इलेक्शन आबु था केस मन बाके काउंसिल एडवोकेट के नांची योग हाई मसी आबे बुसी इतुमा एडवोकेट बंग नकुद दालो लागना ची योग नो पे लापे ना ची योग नो या ला बसे लगे काउंसिल केस लगे स्टेट केस को ला सिला नकुद Nah lama state case bina masih dah tunggu jolo lama sih Tuliram hang jolo mati jom si kiram tang jodoh festival ho jom si re-election awe ulote lak ho jodoh tin pan piji pusala ni cakap mati ini kali alam kona ni pen kona ni asur dulu kafir ira alam mong se lang asur kini mati
Athe kedam tang farmers ega hut Punjab atum kapre kachisong atum jokta hadak an han chutunang set ansi PM Narendra Modi da sai jogde farmers ek chenang koklo puta radaphan ning parungpon Chogi hola pen Sonjit Pro Karbianglong live Dilai rong marjong arong amekar mandar rong pi alangli kedam tang pharo krisir kebra throknar kebaningkan army service Assam regiment alongsi chepalong ponlo apen ningkan in koi rapli claim da phi kedam tang surihini rapli ningkan mesen pen retirement enlo lapen alang ke claim done sek pharo krisir kebra throk sir kebra sir kebaningkan kargil aron kachadan dun tang abang phulo Pherangke pen chihu chipu da hut alang pen lam theina beklang dun ke defense service la ke si physical mission atuma phan ke keduk o lapukali det piangkang kilang ke thek dun long oversight ado isilam theke defense long ke physical lam tado lasi isilam thema thadam lo plote iningrong tado athebima hola dake inwet kali bahniwet kali posi kado kavi pensi group team si hola dake ke do dam ke dam na pot isi ining yong si thertip ni claim dun vegi pulote lage athang nilihin bange athangnat kiduk yavi Ining ke hang la pen ke manga bang donang ji ajara saile claim jita Nining ke hang dun pik pena pot ke dam tang pharo krisir kebra throkner ke baning kan interview ke piduna hut physical mesensi chepalong dun lo Lasi karbiari so jang atum tame labangso ka chepalong dun ji aphan school angdeng Charlie Bompensi mang dunang po sports pathu dunang po NCC training and dunang po chisik pon bom nang po lalote apor nang ke lehut kilong dun ji aphan joy ke po do muthe ili karbiri sumadam ke laan interested chi enunde de mane do interest mane aning ki hang aning ke pahang dun do tai bon sita kom lasi chepalong log dun thek lote nangli aprang prang ke colonel rank to hopini lote BA pass pedal atum sita officer long log tida do overspen nangli general pen pasita officer chepalong log tunda do athebima hola sohot ke nangli sipahi pen dun jifita nangli kam pen nangli ke do ke thak pen nangli kaning je dun pen hola dak jong si nangli mesen blote la GD pen le nangli bhorti dun sita general pen le dun sita nangli hutak officer long dun ji la pen non BA become lason graduate ki puri tang atum blote nangli hola dak answer si nangli phan ijot long po nangli officer tak long dun Karbi Anglong Autonomous Council along Boreng ang hoi pen an parta labangso defense service along ili arleng ari soi jang atungta bor idun pek nanglang lapen chepalong dun pek nanglang puta alang lipen ningjepon nangli tum firstly ke nangli tum sport ahinta mesen nangji o pran mesen nangji lapen kai ke khela nata paprang dun pamin nangji lapen school life ahuta NCC pula so certificate do asante lata isi mesen isi support do la army training bihega kupen ke chari long la puson lo army role ta la dak si chari pon long lo la pen ke hola dak ke bhorti hota isi asap o akerab do la pen isi ilinon ke chari la pu huchat kali he masai sita ki du che clemver atum ba chipaduk muchot atum ba game hita kai ke interested ke entum ba holadak cepaduk laan cepaduk lo pulote holadak isi akirab do Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Non malom Assam state along dengo keso kelong aphai arniwang kangdang bom asonsi Karbi Anglong district along sitame keso aphai nang ingdang bomlo Bangso dengo keso non amat Karbi Anglong district along sitame bang krihinian dengo keso kelong aphai nang batanglo Ilitum dengo ke somate chitim kachepa check pen kachepa jog je phan hem komrai langbung lang player kapachiti wok pavidet pen hem along kachepang thir pen kido kenang sot athe non malom ka phere meme chitim ke check pen ka phere meme ke somate dengo ke so pen kachepa jog duna bangke kenang sot bangso butha Karbi Anglong district along ta ko ansi bangso dengo ke so kelong ma klardak pen kachini je phan John director of health services along humri damlo bangso hut District Victor Born Consultant Obet Killing Pen nang Pachinidun. Dengue case
official jud nu nitum la Elijah ki test bang athema dengue case ke red kit ta ki test do bonsta nitum la ke official ande official jun nitum Elijah ki test la ke nona man nitum positive 12 la pen nitum ki test tang thong ke bra proxy lo nona mat Labang song mong tentang kan lo sa non positif bangkang mong tentang kan lo tan kita lo pisan berlama. non la son arjilong la lang nitum report la si mo pen ya report do pute nitum pachini thuji positive kilong bang kri Dengue ke so non malom kangdang bomajok Health and Family Welfare Site campaign do de sangsi pinsi rad upon dengue ke so pen kachirai thekji upon klempon bomlo Health and Family Welfare pen penang akam nitum dengue nitum ka control fan penang akam nitum claim lo nitum sang sipin pen aning samlo bote nitum fogging operation sita nitum up lo mihi ke up dawai pi pen si nitum sitim ke knockdown ni fan nitum aning sam te claim pola pen source reduction kinang sot lo source reduction la ke nitum sitim nama ke doadim lahai kadu ka vedim nitum ke safa lahai stan tum town committee pen stan nitum claim lo la pen nitum health department pen stan nitum dak urban IMPW asa la pen tebok terai MPW an santum dakwan LC daksin alom nitum ke pakliam lo lapen nitum ladet kali nitum musuri sita introduction of bed net pulo duai musuri long nitum duai kipi la sokam stantum penang an nitum no dengue ke so kapameji upon non mat dowai la puson avelang lasi dengue ke so pen koson pensi kachirai thekji ma bangso puthak sitame pherang ke thengno district vector born consultant obet killing pen nang pachini dun news report Karbi Anglong live pinya da birta bangke lapan sikang tonilo domi thakme kardom